Shalom. Oras, sayang giat ma di pas-pas tua kita salhud di bugasan lasni roha di hari na dengganon tapuji matu hatta. Sanari talah marata martangi-tangian mahita sen hata ni debata marhite persejaran hata Batak di hari persejarata tung luhut na doro ya tung luhut na doro all come to pass. Ya, ima persejaratan. Yang mana dia net sian buku Joshua 21 atau 40 Rodi 45. Ya. Gambaran dia do napi nagi nomor hon ni buku on maradop hon de bata. Songon dia do aka songon dia do aka hata na satolop ndada holando paktano perpadana Nairobi alenang dohot hina tutuni haluota. Omanaga bisa suku-suku si persiajarata marhite persiajaran ari mingguon sanari jumolo mahita manjahas yan ayat Joshua 20 sada ayat 40 Rodi 45. On mata ringot tu hasi sipul ni papatu ni Kanaan ya. So dia do sipul na tu na papatu talo kadarita begema. Jadi di lehon Jehovah matu halak Israel sandok tanoi. Nani wari honna lehonona tu opuna sida gabe di papatu na sida tanoi laos maringan desi. Donge di pasonang Jehovah mana sida humaliang hombartu salhut nani wari honna tu opuna sida jalandang ndang manahan musuh nasida nanggo sada maradopon nasida di pasa Jehovah do luhut musuh nasida tu tangan nasida luar biasa ya. Ndang adong tartaring nanggo sada sian salut hata nadenggan akan na pinabuhan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut na do pamana ke beulun ni Usta janar gontung luhut na do ya. Indang arang tertinggal tertading nanggosada. Jadi di persyajaraton bersiti ayat naung tajaha mangondolhon sada sian turpuk bolon sian sandok isin ibukun hati goran di baga-baga ni Jehovah na manggonopi aka baga-bagana jala pasauton aka hata naung ni mamakonna naung ni baga-bagahonna tu opuna sida ya tu opuni bangsa Israel manariasan taringot membagi dohot mandobo hutai ia si Joshua mangondolhon di hamonangan maralohon musuh jala papatuhon hutai menurut jahai di buku Joshua pasal sada saha rodi 12 nunga beta bereng songon dia do pardalan na boy na sida papatu hutai ima marhite huaso ni di batasambing ya. Saluhut na manatap tupudi ya. Nama mereng taringot tu haburjuan ni Jehovah tu nasid. Halak Israel kotong do marningot ia nasida indang jadi dapotan hamonangan maralohon aka musuh nasida monang diluati gabe manean tano ia somar hite huasa ni dibata.
Aut sura soala haburjuan ni Jehovah di hatana naung hinatahonna. Songoni dohot tana baga-bagai naung niwarihon ni Jehovah tu opuna sida. Di hatan namandok nakin di ayat di ayat 40 di lehonibana sandok tanoi. Ya. Di namangondolhon sandok, ya, sandok tanoi, molonung nga dilehon Jehovah tanoi, berarti dohot pangisi na nga dilehon tunasida. Ida umban di dok nakin, di pasonang Jehovah manasida humaliang. Hombar tu salhut na niwarihon ni Jehovah, tu opunasida si Abraham, si Ishak, dohot si Jacob. Jala na paling ditekatan ison ndanga dong nanggo sada musuh nasida na tahan maradop nasida. Di pasah Jehovah doluhut musuh nasida tu tangan nasida. Jadi holan di dok debata dilehon Jehovah matu nasida tanoi do pangisina. Jadi tunduk ma salut pangisi ni tanoi tu nasida. Jadi mulut taber tu di Persyajalton songonima waso do hagogon ni liwanta anak pinatuduna tung mat say marhuaso do ibana tu ya. Jadi tihita peditik kina parpudion ikot tong do hita marpangaropan tu hata do janji baga-baga nak pinasana tu bangsa Israel nung ngabe di gonope. Langsung ini do baga-baga nak tu hita di huria ni Kristus di hari na parpudion. Sandok hamonangan ni halang Israel ikon gabe sada baga-baga do pakhita di saunarion ya. Saluhut na sinakapan ni Jehovah nung ngabe di patu-patu bangsonay. Zala songonido nang na sinakapan ni Jehovah di hita ditikin na marpulion asa gabe parhaporsion mahita di debata songoni nang dohot haluaota ya ay nang dipalua do bangsonay. Mula si Apostol Paulus mendok di Efesus 2 ayat 8 dohot siya. Memang dangalani gogota. Dangalani pambahenata umban na malua hita alaitung asini rohani dewatado. Ya dohot denggan basan. Nota jahedi Efesus 2 itu ayat 8 dohot siya. Aisyan nasini roha do umbahan na malua hamu dalan haporsiaon. Sia Tuhan asini roha, sia kita haporsiaon. Ya. Jala indada binahin muna silehon-lehon ni dewatado. Datung sian parulani asauna ngadong na mamuji diri. Indada hagogota, indada parulata aletung sian basa-basa asini rohan ni debata sambing do umban na malua hita hinorhon ni haporsiata. Atong nang mahita marhaporsion taringot tu baga-baga ni debata tu huriana ditikin na parpudion songon bangso Israel partondian. Mula tajahamu di 2 Timoteus 2 ayat 10 sadaro di 10 toru tong namangondolhon taringot tu haburjuon ni debata ya. Songon dia ada si Paulus mangondolhon haburjuon ni debata tajahama jututut. Haposan do haton anggo dongan nahita tu hamatian dongan nama nak tu hangoluan anggo benget hita manaon rap mengarajai mahita sogot molo maswadahon hita dohot may bana maswadahok kita. Oma penekanan na pinasahat ni isi Paulus di 2 Timoteus 2 ya. Haposan doin na hata ya. Jadi molo dongan na hita
Tuhan matian dongan nama hita Tuhan maluan. Ya. Anggo benget hita manaon persidohot mahita sugot di harajon surga. Alai molo ta suadahon ibana suadahon nama nang hita. Alai didok molo suhaposa pehita alai anggo debata tong dohaposa ya. Suhaposa pehita tong dohaposa nanggo ibana. Aindak tersuadahosa dirin. Ya. Jadi songon dia doha burjuan ni debata di napa sauton akka baga-baga na mangalehon tuhita haporsione. Jadi dang be perlu hita ragu-ragu taringot tuha burjuan ni debata. Songon dia doha bur tung sotar suhatam be haburjuan ni debata. Ya. Nak soburju hita anggo debata nunga burju. Ya. Dang luason ni debata hita diunjuni lobui sian gogota. Di boto debata do batas. Saat dia gogota ala ni melorobe pengunjunan ni di luas saat dibatasi. Dang lobi sian ala ni marhapor siang mahita. Tumbaga bagan debata akan natatao sa arion dia karo pengunjunan akan namasa tu hita asanggia ma taingot debata mangaluasi itap ni hagogoot. Ya. Ay manang piga-piga baga-baga ni debata ikon south. Ya. Ibana do pasauton baga-baga. Jala south. Amen. Ya, ida itu. Dibugasan Kristus. Dibugasan Yesus. Amen. Aka baga-baga na pinasahat na tolopan na pasauton na may diaka na porsyana. Atau sanar na perlu sejagat tabah may tagabe marha porsyon na tugu di hadapan ni Tuhan menghadapi akan masa di bagasa parngolota dinaroka pangunjunani dinaroka persahitan dinamasa akan masa bencana alam. Maka ada pengunjunan na di luas Tuhan terjadi. Alani tapagomos ma tapatugu maha porsyata lamar si hohot mahita tu debatata asa hot ma parpadana nang dohot tuhita partinian mahita di harajan surga songonima parsia jarat sai Tuhan ma namandongani mangaramoti hita saluhutna martangiang mahita. Aleni Tuhan nami di mata na sugo marunduk ni roh adohami roh marsamba tu hadapan maulati ma Tuhan. Di pasu-pasu na pinasatmu di hami di nahutang yo kami oleh Tuhan hatam napa dia. Di nahujaha hami sian persiajaran. Pertondi mahami oleh Tuhan. Lehom maroha nabis asalam manakas olong nami. Lamanakas panandian nami di huasam. Pasu-pasu mangulu nami oleh Tuhan. Pergugui mahami oleh Tuhan. Asa gabi monang hami songon bangso Israel. Nang monang maralohon saluhut musuh nasida. Di papatu nasida da saluhut hutai dohot bangso. Aka naadong diluati. Pele Tuhan pasu-pasu mahami asa mona kami di perdalanan ni ngulu nami. Dohot marha porsiyon na tubuh. Asa dapat hami matu haluawan na manokto. Malua hami siap pertibion satu surga na pinarademi. Tambay madihami le Tuhan di ruas ni huriamon na kapasu-pasu, pasu-pasu na niulani tangan nasida, pasu-pasu hadami ang las ni roha. Marsangat marmulia mahodi habang sa le Tuhan, marpasu-pasu ma akaruas ni huriamon. O matang yang nami marhita Yesus Kristus si paluahami. Amen. Horas manita, selamat beraktivitas. Tuhan mamasu-masuhita.